Тин корока коронавирусу вакцина на учиталарга күстеринен берер тухнан ихтнерине уярахуна наука министерствете джинга согунан хоридата. Дороболарынгы хеги сахасер информационна береки ағасаңар жастата артын көрегі студия Алексей Семенов өлеливин. Магнекл гастык сөрін сонтан. Сафасерігер өлелир, чоғы хостур промышлена компаниялар бұйыл 4 миллион тонна тас чоғы хостуру бұландылдар. Россия Югус регионыгар бұйыл сасқы қалан ұстық соғысық ағыға ден сабағалыдылар. Намылу ғығар өлелер бизнес инкубатор бастығынан білдер елінде. Ухкелинге федеральный округ колорор татар итчатын түмсүйті уэрақ бұл хаққа татарикді. Икіді чотутиски сылғадері мастар дығын олимпийский спорт көріңін бұғытнан сетерге сыл сорық тұрды. Аспыт күні хигар саха республика тігар түрден бір кей коронавирус тата мантан боларын күрдік бағайыры тәжокускайға бәлетенер сүрбес әтті. Ленскайға мирнегі үсті кей жанғасы толынна, нерінгірігі икі кәбәйге мән қаңаласқа өмекәңі томпоға қаңаласқа чурапчыға берді кей аналия бігергенден әмтеніне ағықтара. Антон Чурапчыл ұғығар қамсы ғырыны ұтары үлі бұлан нақты ғытылан ехер бұйылғы сылға ұлысқа дұровиясыла білдерілен ғырыны боқсорға қаздағын өріттәғ бұланнанна. Бұ туғынан Анна Семенова бәлімнәбіт материалығар. Чурапчыл ұғығар қамсы ғыры тұруғыттан үлдебуд жан тоғуғын ағыз біргені төрбіт. Күн бүгін стационарға икке амбулаторны бейт кемтенер. Білігін ғырыны сәретет тұғыттан нелейнені вакцинациялағын өлеті тетміне әқтек бара тұрар. Ол күрдік ұлысқа ағыз 100 вакцина кәлбіреттен ағыхуын біргені жонғы берілден бұ неделі ұстата қалбыт вакцина тұрорылуға ден бұланылар. Ғырыны боқсырға ұлу салалтатын өттіттен әме арас қабанлақ көме оңығылар. Администрация өттіттен ұлыс өттіттен бұланы тұн бейхәте жені берінлер инфекционы салсанар бұт кейіндер желергер білейін үлелі тұрар. Оның ол тағынан бұланы кесларуына концентратар, мұсына тебір астырға хүджалдырға көме бол бұта, оның ифа реагенлерге атылаған бір біттірі. Нехиленені ұрыттан қарыстыр тұғыттан әлбәқ кейі солджар мұстар сіддергер рейделері, тұстақ тәлітелер специалистыра тегеген баспақы ұйтанлар сереті контрол үлетін ұйталар. Оттан сүрін кәйелдер болалар, үлеттер маскада, онына пычаққыда қоқ құдығылара, онына социалны дистанциялар кәйелдері. Протокол барда мировой сұтқа ұйтылды ұта, сұт көрбіте, онына үксе барда әретінен мұғырдамыда. Оныттан кәнекі біреме кәйі ағаяты жон тұтуғар болды. Пандемия қалыныттан бігі әдел бұтынан бұға қолаған әттіқіна сүйіз бұған ча протокол тұл бұта. Бұл именно HB.6.3 статьяларынан Российской Федерация Административный кодексінен көрілдер. Ол бітір именно бұл нарушение санитарно-эпидемиологических норм сөйірі защиты населения балалар. Бұ құрдық қаз бірдебіт үйрі тарғамматын тұғығар бар бұра балалары тұтуған, бәйе-бәйеға қарысты бұлақтық сыйғынығын сұрыттақ бұтына үйрі тарғаныта намырға дейін әрел сана бар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Едивиденете, Чүріпчі. Элдар Ханайсе, Николай президент Владимир Путин салайын ұйпыт чоқ қостоғының сайдыдығар анамыт мұнияққа күтінна. Президент чоқ промышленныға сайдыдығын стратегическе үрдебелі онына үрінақ опсай балығынетін ұчоттан тұран үст-төт сылға бұланырға ұйды. Екітінші уақытты сылтан Россияға сылғы 200 миллион тоннаттан тақсат чоғы қостуылар мантан олақанаңарын таз дойдыға тағарылар. Сүрінден Азия, Чумпа, Кен дойдылары беге чоқ бұтын ұлалар. Сақасырын ұлаққа 10 сыл егер чоқ қостуғаны білі ұлатан сүрбе миллион тоннаға тәңнесті, промышленный компаниялар қара көмесіден аттанар айылға байын бұ сылғы 2 бүк әлбе қостуырға сұрыналар. Ол төмеге 4 миллион тонна чоқ болықта, мұнияқ төмегінен Владимир Путин правительствоға бам соғыру частығын кәңетеге әбі етекілерігі сұрдақтады. Бұ қайысқаннан Сақасериттен соғыру декі чоғы тағы әлбейлі көтілілер, бұрайығы олыққа келдерігі президент Россия Беге Тұрғын Националный фондатыттан өптірерге әті көтіқті. Прочего правительству представить дополнительные предложения по расширению восточного участка БАМа. Речь идет об увеличении вывоза угля из Якутии в восточное направление. Руководитель об этом тоже упоминал. Прошу проработать механизмы финансирования этого проекта, включая возможности фонда национального благосостояния, как предложил сегодня в ходе совещания министр экономического развития.
Дойдык салла бүгіга майгыва министерстве та бұйыл кәккі региондарға сасқы қалан ұсық болуын сәретер. Бұйыл Россия Европейска чағар қар, мұз қалыңа диксенлері ден специалистер еднерәлер, оғылен оқырғар тоқтыр тымны түйен өрістер улары тағымнан тұран тоңғыттыра. Оның мұз қазда бүк қалын болуы. Дойды соғыру чағын тағынан құтығылу арға кейнеттігер пабол жиға онына Уралға ме қалан чәпчекеті суық болары. Сабағаланар. Мұз қалыңа сүрін өрістер бітер бұл әліне қалымыға сұрақ седдеріттен нұрматтан 5-4 сантиметр үрдік. Оны тағынан тұн алдыңа аммаға әме құрақ елінен үрдік. Топ сайын аллақына үксетер норман, но бұл ағайы қәрі херінен ленскайға қолы бұры. Оны бұл аммаға бәдегер нұрматтан үрдік. Кин кора терген 16 тыгынчы участоктан 9 тыгынчыта уга барар кутталлах. Бутуғынан бүгін экология министерстве тегер етнерілер. Сүрінен табаға қатас перегородынай онна тулагы улықты оқтыра участоктаргар чағына де тутталлара көңілләмет болу. Үгіз жон сири уоту әлбе олақ ғылы үйәхін программатынан ұлбыттара бұл қачықтан тансылтан күйок төлен утаға тардылыра суол есонғылыра ме көңілләмет. Өскәбеті қылғаны дамбары тұтан бұғарыққа сөп болу, маныға бір тұтуыны біректтіргі 30 миллион сол көбай үддіне. Аны тұран нәхілектері салғы сайынларға түйет маннық дамбана да білден тұрар қорат жалта тұгар сөп тәк үпкартсі суық. Оның бүйіңі мұняқа республика правительства тұгар туғанына сұрық сұриян, үксала бүгі майғы қамығетінің үбілілерігер әтінділер. Кинлер уга барбаттарын тугар эми инженерин защита тутарга бастан брейган холлохта. Бу брейга федеральный хакон бүгүтнан субъект эвитер муниципальный терилли брейган орохта. Катчытын көрүхтө брейган орорго. Ол брейга бар боллана. Уна ол брейга экспертизилер боллана. Отчона бир бюджетный заявка гитабыт. Уна ол федеральный бюджеттен катчы аларга үлелебит. Бүтін производственный кооператив Менделеев сайлығынан ағықтақ, орықтақ сіснеметін үлеті бұк үйінгеттен сағаламыда. Ол күрдік саңа бек түйет шлюз регулятордақ оңағыз берісті ұсталағы болуға. Бұл ақан тұту тұқа айсыты министерстветін программатын етінен үтілілер бірек бүгітінен үлі үсіл ұстата барыға. Әбі егі тұтуға жүкірскай қораттан Восток капитал тәрілті ұлсы бұд, оны сәргі бүлітағы мелиорация әме күттігір. Бұл системе үліға кердіғына 200-тен тақса ғасер нөлсі еға, қодуғалары нөлсідерге сұрықтан мұт кәскілдіғ үлі салғанар, онтын аны үсілінен бәкчіңі аластырғыр отылгімні күйінеға түйерім тұяқта тұрымыстақ білі еға. Білейінгі тұрғынан үйлі канал қағытығар бара тұрар. Опсай отыптан таққа тұғынша көп бор қағылында. Күгінгі үйлі техника олыңы 10 күн үттен кәдендер үйлілерін сағалатылар. Оттан абиек барата тұққа үйбек кілгі түміктен еқтақ. Үз тұрып жатай шүліс үргілятыр, онына бір ғолымной бетонны ұлыққан шүліс үргілятыр тұрлықтақ. Развитие минерации и сельхозбазы снабжения программаға керен Ильдар Хамыда Сенсенгевич Николаев сорудағынан үйбелінен 6-12 миллион нәқ тұту үйлеті барықтақ. Соның салғы бүн, бұйыл бір кәлім сударсының экзамені мұйын отып беріс күнтен сағаланы, өрін әтшілер ол күн географияны, литератураны, онына химияны тұттарықтыра. Онтон нұтшы тылың сұрудағын 5-ын 100-400 күнігер толыр оқтыра. Салғы профиліні панематиканы 5-ын 7-іс, историяны, физиканы 11-іс, апшысты знанияны 15-ші ғылаға тұттарықтыра. Биологияны онына омық тылың сұрғынан үлеттен 5-ын 16-сыз күнігер бұланылылар, онтон үрдігер ақығатығар тұттарсы бат, олар иккері әземәне ағықтыра. Үмейін хүлбе 5 күнігер нұтшы тылың онына хүлбақсызға математика сұрдағын толыр оқтыра. Амылығығар үлтімен күздарсыны мұнияғын үйерегі дегі культураға оны үйетінерер масыбай жылаларға сіз комитетін председателі Федосия Габышева үлілеті. Кені амылығын депутаттарын үйерек тілеттелерін директордерін күтті көрсен, әнекі сайды бопростарғар тоқтауыта. Ол күрдік Леонид Киренске атынан Аматаға лицей ғасылджан оғы үйерінер ұсылубетін көрді етті. Үйерек қайысқатын күтті білісті салғы Николай Иванов атынан бөттің орты
оғаны үйленнен ети ден мөккерді Абапуроска осколы директордерін кітті түгір қостылғы кәпсет істілер. Біліңі соқонға уларийлары келдерін оғаны үйленнен етіге болғымты ұрылын надатын туынан әттілер, күн бүгін аммал ұғыр, агыр қайысқалақ түйет осколы бары білдер, кейлер оғаны үйленнен етіге арас қабанынақ тірәхінері үйталылар. Сайынын үлі онына сын яланлағырдарын үлелетелдер. Тесрин Кермсадитин Берин Кескиляпа Простра Иртлатроллар, Окурдук Бо Хокон Нарга, Федеральная Тахамга, Республика Тахамга, Государственная программа Ларга, Онан Ситрин Тон Биги Берин, Тесрин Садитигар Бо Сацане Эйге, Онна Оно Кттенге, Производство Хайда Хайдахтагай, Ол Ого Красахаттан, Хайдахтари Линцы Видим Проска Кепсите Хаджибет, Манна Келебета Тон Биги Осколлар Опыттар, көрөбүт бу бүгүн бүтүн осколтор келин турбут агра кайсыхалак осколу. Намнагы бизнес инкубатор 2-нче хүрбе сылты менен республикага бастын үлелагынан аттанна. Эбенеттага предпринимательство атты эрген оны туризм министерствеетин ыйтар рейтинговай күрагар төрдүс төгөлүн бастыгы көнгө тагасты. Бизнес инкубатор 5 сыл үлелерин токары хүрбетче эдер предпринимательлери ийтен тахарда кийлер билиген атактаргар туран бизнесинен утумнактык үлелий сылжалар. Күн бүгүн инкубаторго 10 резидент предпринимательство арас кайсыкытыгар үлелий хамны доход киллерине олорор, киллер конкурстарга кытталаргар, үп онна мал салатынан ара сүбеннен аманнан бизнес инкубатор көмен олорор, арылдыр. Резидентлер бир сыллағы доходтара 4-4 миллионға таласта, маныға пандемия кемегер улахан оғыстары тақсатылды бұтынан улыз жалтыта саңа сағалачы предпринимательлерге көме оңыр бұта. Құлын тұтаттан хақылан, көңіл керердері кене аренды арендан төлеберін бардың садан кесіп панелям олиген төлебер ақтыра кендеге болуқан көме болуды. Қалай оның отчет ұттыра өт, тоқ парлы лебетін бардың отчеті өт, бардың логы өйтінің өте тоқ шиотның өте сабаты көсті, ұрлачы көсті әджер, оның көрінер тағарылыр. Тоқ тәкістілің бұта құстасы 10 бұтын төхе көме оғылуыда бардың өпірі құрылы әджер, барты бір векілінер ол төмегі ретенгі бай атсан қатақсар. Дорубия Харстабылын аан дойдутаға терліктетін чақчытыдынан 360 миллион кей истебет болан әрейденер. Онын бүгін кулын тұтар үс күнә кулғаға Харстағыңы тұғыланан нұруттыр екерділергер белетінер. Сақа сергер кулғағы ғырыта бүтін дойдыны күттәттәңнен көрдіққа 200 төгіл тарғанмыд. Оны қайдағым тейлерін білер тұғыттан Екатерина Мосова 2-с номерді республика табылығыға сырытты. Республика табалыға лор салатыгар сыллата балтыра тыынча кеге кейден әмтінер. Кенлерден 10-15 біргіна күлгағанан истебет болан әрейденер. Манттан сұрақтыра ұстық операцияны баран үтіверен чор болан тақсалылар. Жалобы какие-нибудь на слух есть? Нету, да? Сағаны инені түйі ұғу кей қайдақ істерін бұ сұрдуылықтар кабинеттерігер сыныен көрілдір. Чуар болықтарына күлгақтарын мәлде қарыстылырғар сөбелілдір. Онтон мөлтері ғымыт сөбегетін белілдір дағыны балығаға әмтейлер, ардығар қаяқтарай операциері абырғы дейлер. Беге специалны оборудованияларды ақпыт аудиометрде. Ал аудиометр оны істелерін бір веккілі бет, қанны көрівенгі бістер бол бұты идеемет оны бағарып. Әмчеттер әтелдерінен сибігіне ер сағаны 6 метреттен әндеппет боллаққа үшігей. Онтон мөлтөті дағыны сәріқачие түйіқті әқін. Сылақсын республикатағы балыға лор салатығар 105 операцияны ұйталдар. Анығы күсті әңеманан оңырорға 6-10 квота көрілдер. Аны тұран 4 сылтан бәттек бұқатын таз жүлей, ағыз улахан кияқа кахалярны имплантан тұрордылар. Уапсайынан сақа сірегер олық сұйбыт атеттен күлгағы ғырыта тарғанмыд. Охрын сірене атеттені 2 көріңі мезотимпанит, эпитимпанит. МТН-ні дейін тұқ хирургическі лечені, операсиле ханады. Перепонканы сабай ханады, істер мұқтыр бар болықтырына ол қалар, соқ болықтырына протез тұрары бұд. Өте көрің операсиле көріңі ата тимпанопластик өлім. Жаны кейі тоғы ағанне істебет болан мұғырары. Үгісетті істер нерді мөлтоғыттен дейін әмчеттер құрыдулар. Тығылғы сүріләтші үрдерін төбе сұғын яқсырыттаққа, ұстынан дөйіңі болан кияяға қамсырынәрі көрігін. Әміске тоғы барар тұғы суыз, әбетер күні сұпту дұрғоған саңыне балығағат ерден сөп. Білең
постоянно усад был, постоянно наушник тогда делали культур, кулгахтары, музыка стеллер, он же как стеллер, кулгахка улаханок сулах толлади. Батчалах үтүө сонуну истен баран олуруу дуо. Валентина Лукина капсабар телефонун үрдүгер түгер. Валентинаны жоно уусалданга же кетестехтере агай. Кини уңы кулгагын былырын операциялтан олох тута тилде түспитерери, аны ону тымнытан кебиген лор салага сеттохонуктагыта кийбитем. Билген барыта охон эмчиктеригер мактаныан мактанар. Эт кулгаанын истен жону сергени кытта алтыгы чахчы жол боллага. Екатерина Мосова, Жумус Никентьев, Чапускай. Мен халасулуун алтан нехелегер Дмитрий Федорович Назаров атын түгер дуруйларынан качыктах оғолар уэренер. Анал коррекционер осколы интернат 1906 лақтын арылан күн бүгін бүйген оғы үрдіттен оларанара элінәңгар улыстартан келен уэренерлер. Осколы интернат күн нәуелетен келер сүреткі. Наталья Романовна сколага кыргыттары искен омно сүрбе сылустата үйретен ухуян келле. Манна кыргыттар красастарыттан истенерге үйренен олыққа білімнәк жон болан тақсалларгар сүрін билейін алалар. Оғылар арас конкурстарға бұстапкаларға сыллата кыттан сетихиленәлер. Бәс класстан онус класскалы кыргыттары иссатавылығыр ухуян. Үйретебет оннатты оғылар сүрін истереден кыркластарға фартук дегелдер. Латын истахтары ночной сорочка. Сеттес класска постельное белье кирер. Тоқсу сонус классыга платьяларга киребит, юбкаларга. Оскола интернат коллективыгар сүрбе сетте педагог үлелер. Маңнайгыттан 11 класскалы опсая бейген оғы үйренер. Анал үйрек предметтерін тағынан столер и социальный бытовой ориентация курдык предметтері чинетен, үйреттен, олыққа білімне ақжон болан тақсаларгар, төгі күз болар. Білген оғылар бұл тете өз корпуын олалар. Мұнда благоустройство деген соқ, егер онытын бейге хамай тұрса, тұрсу бұттен оғылар бұт бұл рахиртін көрін өрінер оғылар үшігай ғылас, бұтылару қатшылылақ, интернетке олар-олары болдыр деген бағаған алақ бұт. Онытын бұл екі түгінші 10 ғылаққа тұтылы бұт интернет бұтылару қатшылылақ аты, егер дұға, туалетті барыта, егер барыта нұттын аварийінде тұрып тақ болын екі түгінші 15 ғылаққа тақсы бұт. Оскол интернет етілләтшілері бұқұрдық үстейінен кыргыттар, олаттар дейін арақсан олырлар. Төхедір дөғі тұтулақ жайғалар долар сыллата коллектив бәйі күйінен өрімен үлетін ұйтан ұслығы бейіні тұпсараллар. Маннаттан екі түгінші 10 сылға тұққа лүлігі біл воспитателіні. Бұл үйіз корпусқа ұлағаны манна 13 оғылақпын пака, 2 оғын пака келелік. Бұл манна ағылылар, ұтиялылар, ұнылылар, таранылылар барыты манна. Осколаны бүтерен олық кен артығар бұмантан үгі соға етілілен үйренен тақсыбыта. Олыққа бәлемнеақ кен көрілеақ жон болаларғар. Үгі сыраларын, білілерін оскола коллектива күннеті инерәлілер. Гүлнара Мосова, Сақатлы Веденеті, Мәңе Ханлас. Өксігілі ағыл өксі атынан нұрыттыр дұғырды ғыларын жетігер ұғы келінгі федеральны оқырық қолыры татар үтчетін түмсүйтін көғілі әтчелер өрек бұл хақытын терегілер. Лекселері аңды жұтағы форум бірсіздәтілі Ленария Муслюмова ұйтта тәрәңі жұқызқай осқолыларын өрен әтчелері қытынылар. Татар онына сақатчетін алтығыларын ұйтар өлелерін сайдар солтығынан кәпсәттілер опыт атастастылар. Татардар эдеричетин тенегинин халаячыты Линария келен баратын туох боло турарын кинерге туох тенегин ыдылдарын ычаты хайда итилдерин ычаты хайда бу улукка түбеннерин бетин омук курдук хананарынан диен хылтын бигине ме опыт атастыгар курдук кепсете биолор бутеме активнайдар белерин үлөлөрүн онна тууналарын туунактактарын эме кепсетилер. Усалдан улуһун талбат алаанна 5 истеннеңер усалдан улуһун нуруутун мастеры үрдүк аттуттарылар үөрүлээх тэрэһине болан аста.
Улус Нарутан Мастера Аналата Туттере Уонцил Анарат Югеттере Темите Уонна Силлата Югес Бигитнан Улус Нарутан Мастера Дарн Кеккете Канги Турар. Онон күн бүгін Тарбақтаргар Таланнах Утюе Маны Джон Түрден Түйт Болулар. Бұ үйрюляхынгі 5 мастер ұғын сылла сыралау жәлерін туғытын, ұсыран оңықтарын бістапқытын тұруран Джон Дүйлігер тағардылар. Белетәні тақа ұсалдан жөгі жаралықтақ ұлыс боларынан, Эмекантын Лондонға айынден бір екі қаятар да күттар санаттан, Берт Ухун Нехелеген Олохтого, Ус, Иларион Попов, Батыя, Россия Нурутын Мастера Арман Винокуров, Комус Оңоран Айниттары Литу Турдан атардылар. Улус Путугар, Мандырден культура управлятын үйінен түмсі үтерлен тұрар. Ол өбәтер тоқ бар, беге ұстар бұт бары ол түмсі үйінен балдыр. Ол күрдік беге біле дегпет әте, біле көйі өсі, әтті он сылын көрсі. Нелектер бітігер бардығар, атталор сімеға бар болудын конкурс әтерілен. Білеген атталор сімеқтәқ башты нелек бітігер бардығар бар. Бүгіндерге саға сергер мастардығытын федерацияты тәрелебіті хүрбебе сыла, анды дитағы мастарестілін федерацияты тәрелебіті 10 сыла бәлетінер. Федерация сылайшыда Александр Акимов, Ильдар Ханайсе Николаевқа бұ бәле күні көрсі, республикаға мадзинылар күнлерін олықтыр туынан әті екілдерді. Беленгі тұрғынан анды дүттірдін 9 сударыстығытығар, онына Россия үгіс регионлергар мастардығы федерацияты олықтынно, Бұл мастардығыға Кубактар, Узбекистанға, Финляндияға, Канадаға, оны Москваға үтілдіқтара. Мантыңға жүкіскегі модун спорт кейінен еңден мастардығы академиялар, академиялылықтақ, Очытығар андойды арас мұндықтарытан спортсменнер, тренердер, сақасырығар кәлін үйеренер, әтчілер күқтан ұқтара. Мантыңның 2-32 сылғы дері, сақатырыт 10 ньютон мастардығыны олимпийске спорт көрімін бүгітінен сетерге сыл сұрып тұрар. Специалисты ретеллеринен олимпиада кирер кюхта. Онан бихи онна джон бутун тюбен. Эпта хүрда чуэддик ити программа уран мут. Баха халар. Эпта бу хүрбе вирусу яна дя олимпиада кирер курдук. Тору тустуа кирбе пукурдук. Били мастарды хитер кирек бута. Тоо кэллы уай. Мян дэхбар ити кэллар кюхта. Бүгінгі соңымыз тетінек салғы бейі канал бұтығар НВК Саха Кубаға беріне көтітімен. Әтенгі әлдің көрсіқа дере.